phai. Mani hwnkhe tini Maharaja ni chini uido bai chwng kwbangma bosor kwbangma kwlangma chwng rwgwi phaikha oino oino party rokno. Obo chwng obono par khe chwng tabuk khe chini je bubagrani thansani marino chwng tini o chwng obo hai khe chwng amo ma phaikha. Bo party ni phaimani no? BJP ni phaimani, amo ekjon para ni ekta group leader khai tongo. BJP ni hisabwi. Nini logi o koijon aro tini twi? Booth committee o tongo ang bo. Abo constituency 34 number ni. Nini mung khe? Suranjit Tripura. Ke Khakchang kami Kosoba hingke Narinmon Kosoba. Bo party ni yakarwi o jaga tini. Tini BJP dol yakawi chini dolo kisu IPFT bo tongo. 20 family chini Binondo Tripura ebong Pitorai Reang aro onnanno netritwe chini Gomeda Tripura borokni netritwe 20 family, 61 voter, 100 ta voter tini BJP yakagwi chini Tipra Motha party o chini Bubagrani je ideology, Bubagrani je naharmung, Bubagrani je thansani marino chini Greater Tripura Land no ebong agami Bidhan Sabha nirbachon no bwskango lagwi borok chini Tipra Mothani prarthi no bipul boi joy khlai chini Bubagrani yakno kwrak khlainani bagwi, Bubagrani yakno mojbut khlainani bagwi tini BJP yakagwi, orthat IPFT yakagwi chini dolo tini ongshogrohon khlai paikha. Ang jara je team leader, orthat chini leader, jara IPFT ebong BJP ni phainai, jara leader rokno ang khabai khubai lamsago, o elakani candidate hisabe, orthat Bubagrani candidate hisabe, Tipra Mothani candidate hisabe ang dridho biswas je agami 16 tarikho chini jara joining khainai rok tini kwcham kwtal hiyangwi chwng ekotrito babe agami dino protekti polling station o thangwi chwng vote rinai Tipra Mothani mario je anaros mario, pineapple mario, amtwi mario chwng vote rilaiwi chini prarthino chwng joy khlainai ebong ang asa khaio norokni prarthi hisabe ani dridho biswas agami 2 tarikho chwng omo hai khlai bijoy misil khlai lainai joto bai kha baksa khlaiwi, BJP party hai chwng Chakma Tripura hinya, Pahari Bangali hinya, dormo borno chwng khlaiya, chwng joto ek sathe unnayon khlainai samungno elakano. Ang biswas khaio agami 16 tarikho ebong o Bidhan Sabha kendroni BJP komor sinai ebong BJP utkhat wng sinai, BJP o samungno Bidhan Sabha kendro kwrwi wng sinai, chwng joy nischit, chwng bijoy misil khlainai. Norok joto bijoy misil khlai lainai na bwle na? Bijoy misil chwng joto khlai lainai. Hambai. Tini chini sadharon kuno jaga gari gura rijakya. Miya phuru chini birat ekta bishal je gathering, mass gathering, Bubagrani mass gathering paimani pore kwbangma borok kwchalni rok obo khai thangmani tini obo khai er pore bo tini prai hajar hajar chini rally o. Ekdom sara samunu kapai rikha, samunu Bidhan Sabha, samunu bazar kapai kha, lama koma theke suru khaiye dokan pat porjonto ekdom block wngbai kha gari gura porjonto. Tini chini bwrwi rok buma bodolni nara netritwo tongnai rok, chini oro Banmala theke suru khai chini Susmita Reang theke suru khai aro onnanno netritwo rok tongo, ang jotoni mung salia bwrwi rokni buma bodolni, YTF ni bo tongo chini Umakanto Tripura, aro onnanno Kamalacharan Tripura theke suru khai Monoranjan Tripura, chini Kamal Sen Tripura, chini mother songothon ni bo chini tongo, Dilip Debbarma, tini block president, oro tini tongo, samil wngo. Chini Dilip Babu tini rally o mung nungjakmani bagwi aro kisu chini mojbut wngkha, chini karjokorta rok joto kha bwcha baikha. Ang biswas khlaio, agami dino, biswas khlaio, agami dino je aro 4-5 din bisingo chwng ekdom army regiment hai khlaiwi, ekdom juan hai khlai chwng samung tangnai, desh rokkok khlainai, jara daityo lai samung tangnai hai khlaiwi chwng Tipra Mothano rokkok khlainai, Tipra Mothano jiti rwnani bagwi samung tangwi tongo. Obo Samunu bazar ni rally, bo rally ni pore chwng tini school mado bazaro bebsa binindo khainai rok kosto wngo, bazaro bebsa rokni osubida wngo, dokan pat khainai rokni osubida wngo, aboni bagwi chwng Samunu ground o, playground o chwng khaiwi tini oro chini soba ses khlaiwi joining onusthan khlai ebong joining bo lapaikha 40 family ebong 61 voter, 20 family, 61 voter aro phaijaknai tongmani, kintu gari gura osubida ni bai phaimaliya. Chwng agami dino protekte parago chwng aro joining lanai, bibhinno bazar rally o chini sudu joining ar joining, sudu aro kuno kichu kwrwi, sudu Tipra Motha, BJP bo kwrwi, Congress bo kwrwi, Congress, CPM to aro oro kwrwi, dead body bo abo khlaina poruk sijak, CPM ebong Congress no vote khe vote mangna thangnai, ekmatro Bubagrano se vote rilai sinai, abo hai khe swmai tanglai akhuk lai khe ani Bidhan Sabha ni borok rok. Hambai. 2 tarik, mane, chini 23 theke 25 ta seat chwng kwplai wngnai. Chini Tipra Motha 23 ta theke bo kom saka, 23 ta theke 25 ta porjonto chwng MLA jit hasil khlainai ebong Bubagrani yakno mojbut khlainai. Tripura rajyogo besi besi wngkha 42 ta jagani chwng 32 33 ta seat mannai, tobu chwng category rwngwi 25 ta seat tabukbo mannai chini tabuk election wngkha hinkhe, ebong phainai chwng 32 ta theke 33 ta rwngwi tongo Tripura o. Tipra Motha sorkar wngnai, Bubagrani sorkar wngnai, Tiprasani sorkar wngnai, Pahari Bangalini sorkar wngnai, Muslim minority ni sorkar wngnai. Chini Tipra Motha kuno sampradai party ya, norokno sanai, Tipra Motha no sampradai party je hinai rok, chwng jolonto proman rwi rikha je goto nomination je ghosona khlaimani poreo ADC seat 20 ta seat, o jaga 42 ta seat o chwng ticket, prarthi rijak, ebong oro Muslim bo prarthi tongo, Wansa bo tongo, Manipuri bo tongo, Halam bo tongo, cha bagani bo tongo, tini Hindustani bo tongo. Joto jati sampradai Tipra Motha o tongo, kebo sampradai hinani kuno kok kwrwi, tini Wansa se kwbang chini dolo wng tongkha. Wansani bo chini MLA prarthi rijak tongo, Muslim ni bo prarthi rijak tongo. Kono itihas o Tripura rajyo o Muslim ni omo hai prarthi sujog kwrwi, kuno je chini Hindustani party rokno prarthi riya chwng tabukbo roi tongo. Hambai norokno. Bo party ni yakarwi Tipra Motha o phaikha eba tamni bagwi tini phainani nangkha? Belai khe hambai. Tini chini media no. IPFT 2009 ni simi Tripura rajyo o IPFT dirgho bosor chwng dophano hamjagwi phaikha. Abo se IPFT rok 2018 o jokhon sorkar phaimani yagulo IPFT no je BJP bwswk twi satok pitok khai je chini demand Tripura land, chini ADC elaka no prithok rajyo khaini hiye chwng ekta chini demand tongo. O demand no chini jara BJP rok borok bai chwng coalition sorkar wngwi borok chwng sokmo sugwi IPFT ni kuno oro kwrwi kha wngwi aboni bagwi chwng ekui chini demand chwng Maharaja ni je thansani mari, abo thansani mari chwngbo haino borokni bo Greater Tipraland, chini khe Tipraland. Aboni bagwino thansa chwng jotono Tiprasa thansa hinwi chini demand bo kaisa no kaisa. Aboni bagwi chwng IPFT no yakarwi tini ni simi chini Maharaja ni netritwe chwng samung khainai, bwskango bo chwng khainai, aige bo chwng dophani bagwi samung khaio, aboni bagwi chwng thansani mario. Joto bwskango Bidhan Sabha ni chini 49 samononi chini Hongso babuno chwng kwplai khainani bagwi, chwng joto thansa khai khainani bagwi chwng tini IPFT yakarwi tini Tipra Motha o phai. Nwng age IPFT o tongphuru tamo por rok tongmani? Ang IPFT ni 49 samono division ni assistant secretary tongo. Koi poribar twi tini o jaga phaikha? Tini ontoto ani sudu IPFT ya, BJP ni baksa tongo, IPFT ni tongo, total 20 pori family tini salsani bagwi chwng phai. Sir, nini sinimung? BJP ni member rok. Sir, nini sinimung? Ani sinimung 49 samono division ni assistant secretary IPFT ni aige, eke ani para wngkha Wakhiram Roja para, ani booth center wngkha Wakhiram, abono ani mung wngkha Binanda Tripura. BJP ni sab khai. পক্ষ থেকে সবাইকে অভিনন্দন। Bubagra long live! Bubagra long live! YTF long live! TWF long live! TWF long live! YTF long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! TWF ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Phainai bwskang 16 tarik February no chini Anaros Sari o vote.